horlama ve uyku apnesinin cerrahi tedavisini planlarken sıkıntının, patolojinin olduğu bölge çok önemli. Onu tespit etmek çok önemli. Yurt dışında yaşıyor hastamız. Bademcik ve damak bölgesine müdahale yapılmış. Ancak horlaması ve uyku apnesi devam ediyor. Neden devam ediyor? Çünkü problem aslında dil kökünde. Dil kökünde olduğunu nasıl anlıyoruz? Özellikle flexible endoskopik muayene ile ya da durabilen hastalarda 70 dereceli açılı endoskopla baktığımızda çok net belli oluyor. Nasıl gösterelim Ceren? Şimdi hastamızın dil kökü o kadar dar ki bakın. Nefes alın. Epiglotla posterior nazofaryngel duvar arasındaki açı ne kadar dar. Yani biz bu hastanın üst katını açsak ne olur? Alt kat kapalı. Yani sizin tedaviniz cihaz, CPAP cihazı, maske.